Россияҕа биллэриллибит литература сылын иитинэн араас тэрээһин тиһигин быспакка ыытыллар. Сунтаарга эмиэ интэриэһинэй сүүрээни киллэрэн, бук-трейлер диэн оскуола оҕолоругар аан бастакы күрэх буолла. Салгыы Сунтаардааҕы корреспондеммыт кэпсиир. Библиотека билии-көрүү өй уйата. Манна кырачаан оҕолортон саҕалаан кырдьаҕаһыгар тиийэ таптаабыт кинигэлэрин, сурунаалларын булан ааҕыахтарын сөп. Бу күннэргэ Сунтаар нэһилиэгин библиотекатын үлэһиттэрэ нуучча тылын уонна литературатын нэдиэлэтин тэрийэн ыыттылар. Ол чэрчитинэн бүгүн буктрейлер диэн оҕолорго аналлаах күрэх буолла. Оҕо ааҕа үөрэнэригэр биһи библиотекабытыгар бу курдук араас күрэхтэр, акциялар буолаллар. Ону тэҥэ библиограф Светлана Иванова кукольный театры үлэлэтэр. Уонна ону тэҥэ биһиэхэ араас куруһуоктар бааллар. Буктрейлер диэн видеоролик күрэҕэ аан маҥнай 2002 сыллаахха Америка Луизиана куоратыгар кинигэ дьаарбаҥкатыгар тэриллибит. Оттон Сунтаарга саҥа сүүрээн быһыытынан «Мин сөбүлүүр кинигэм» диэн ааттаах тэриллибит күрэххэ 23 оҕо көхтөөхтүк кытынна. Кинилэр аахпыт, сөбүлээбит кинигэлэрин видеоролик нөҥүө арылхайдык кэпсээтилэр. 16 кинигэни аахпытым. Колобок, Теремок, Щелкунчик диэн кинигэни сөбүлээбитим. Хаамай сөбүлүүр кинигэҥ ханныгый? Саамай сөбүлүүр кинигэм «Энциклопедия о животных». Онно туох кэпсэнэрий? Ити кинигэҕэ ханнык кыыллар ханнык сиргэ ханнык кыыллар сылдьалларын уонна ханна олороллорун уонна тугунан аһыылларын кэпсии этиллэр. Оҕолор маннык тэрээһини олус сөбүлээтилэр, интэриэһиргээтилэр. Ньургуйаана Григорьева, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.